para po sa national position. And pondo yan sa pagka-presidente, vice-presidente hanggang sa pagka-senador. Ngunyan na daw, mga tugang ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang National KBP boda iba pang mga drakulang networks nag-organize mga tugang forum, candidates forum. Actually bako siya debate, it's a forum. Mga tugang na nagkumpirmar sa mga presidential limang mga presidential. I do not know kung tan mga presidential bagagari mga siyam or 10 gayon. Di ko lang nasundan kung naimbitaran pa sa iba pa na mga kandidato sa pagka-presidente. Pero mga tugang ang nagkonfirmar na 5. Ang pig-aarabangan, mga tugang, ang paghampang ni presidential candidate Bongbong Marcos na sinabi ng forum. Day po, nag-decline po mga tugang ang sinabi ng persona. Day da siya masabay sa sinabi ng presidential forum due to previous due nga to my previous commitment databi mga tugang sa luwas kang Metro Manila sa panagos siya tabi na pag-iikot. Kaya sa presidential forum taon-taon ang madadangog nindo yaon dyan si Vice Presidente Leni Robredo, Senador Manny Pacquiao, sa pangani ini Isko Moreno, Ping Lacson, si Pansaro na day ko namin siya na kandidato sa pagka-presidente. May saro pa Agari kompleto na kayo. Basta wara po nag-decline mga tugang na magbisita, magsabay sa forum. Kaya pagtiri po na iyan si Bongbong Marcos, Leni Robredo, Isko Moreno, Manny Pacquiao, Senador Manny Pacquiao, Senador Ping Lacson. Sisi pa nga ng sarong presidential pa? Gari apat man sa isipan sarong presidential na sa mga masyadong midbid. Sisay pa nga ni ngunyan ang hapot oni oni po ang hapot. Anong mga tugang ining mga forum na ini? Ano ining mga presidential debates na ini? Sa opinion nindo, makakatabang daw po iyan mga tugang sa tuya na mga botante? Hindi naman pwedeng mapirit si Senador Bongbong Marcos kung nabo siya, di ba? Diretso niya man yan. Basta sabi niya, igudatabi siya keenot na appointment, di ba? Kitang maginibota habo siya buda, diretso niya man iyan na magsayuma o magsabay mga tugang sa siring na bagay. Pero unang hapot, ano ba nga pinag-organize mga tugang na mga candidates forum, presidential forum o kung ano man ang apod ka iyan? Debates, di ba? Sa US baga usuhon yan, presidential debates, di ba? Town hall debates, di ba? O forum, iba man kaya ang debate sa forum, makakatabang daw iyan sa tuya, mga tugang na mga botante, para po sa satuya na discernment kung si Isay mga tugang ang satuyang ibuboto sa sinabi ng mga posisyon. Sa mga posisyon na iyo po ang mapadalagan kan satuyang nasyon. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. Sige daw, i-text daw po nindon sa indong mga opinion, reaksyon, ta siyempre, kung habo ninda magaratin, dahil magitang magirimuta diretsyo dahil man po kibatas na nagsasabi sa election code o election laws, na dapat kung ka, mandatory kang mag-attend, di ba? Pero ang gusto tang ihapot sa kitang mga nagdadangog, na kitang mga mapili na mga, sabi nga ni, elektorado, yes, magkakatabang dawan sa to, udai mga tugang lalo na kung
bako man kumpleto ang mga mag-aratender na mga presidentiables. Hello, good morning. Good morning, Litis. Yes. Morning. Actually, sa kuya, sa opinion ko, makakatabangan sa kuya, ha? Binisis iyan para maaraman mo kung pasain ang tumbok kang nagkakandidato. Kasi siyempre may mga questions baga dyan. Actually, ang questions ka na, may pigapot baga kan bibi na halos parehas. Oo. Nalingawang ko lang Pwede ka maputlaan. ngayon mangganang presidente. Ano nga ang gigibon mo nga sa issue kang West Philippine Sea? May maruluwas ka yan. So mga arba ka na issue. Ano nga yan sa imo nga yang foreign relation policy? Correct. Paano mo Marukan. kung nahi ka nagmamati, kapit ka taram nila. Kasi iba pag tayo ko yan, especially social media, grabe ang nagruluwas. Tayo mo man aram kung Iyo, tama yan. grabe talaga. Buda, ay tataram ninda dyan. Katubod-tubo daw iyan. No baka, lansyon man sana kita. Depende yan sa tao. Kung sa tao ka sa pagsabot. pag-upside. Oo. Pag-upside kitawo. Kung bintero, kung ako. Kasi number one dyan, kung ikaw kaya mamatil mo kaya pamating ka, sabuton mo. Yes. Dapat kasi, dahil ka maging bias. Yan. Let's say, alam mo kaya ako. Definitely, Bicolano ako, Lenny ako. Pero, di ako dapat maging bias na kung anong nataram ni Lenny, iyon ang pinakamagayon sa'yo mo. Yan. Pwede na i-discern mo man sa pigasabi kan iba. Di ba? Correct. Para matimbang. Kung ano ka talaga. Pero, araw sa mga punto, at least, daliliwanagan lamang ang tayo mong ikit. Yes. Na masabutan mo kung dapat nagdaralagan. Ano nga ang gigibon mo ngayon sa... Mahaba ka dada. Kung ikaw na ngayon presidente, ano nga ang gigibon mo ngayon sa war on drugs ni Presidente Rodrigo Duterte? Iba sa... Paano mo ngayon papatayin ang ekonomiya kang Pilipinas na lugmok ngayon dahilan ngayon sa COVID-19? May taro pa akong suggestion dyan, Titi Tati. If ever na may mga forum kuta, araw ba, especially national, dapat kutakaan, speaking language tinda, Tagalog. Iyo. Sa bagay, gari Tagalog yan pre? Tagalog Tagalog. Di ba baga dyan? Mga mapatibayan may na English. Ayan sana. Para masabutan kan ka, boss. Dapat, sukumon tao, makasabot kang pitataramo, tapos nasasabutan kung ano ang gusto mong sabihin. Yes. Iyo pa Okay. Sige, Salamat, Migo. Tabi. Salamat ha. Kamu tabing nagdadangog, di ba? Ano ang hiling nindo ka iyan, mga tugang na bagay na yan? Hello, good morning. Good morning, meeting. Yes, sir. Good morning. Kunin, masandang dapat siya naman kayo. Yun ang talaga masustansya. Ano niya ako na sa endong na sige para totoo daw ano ang sa inyong pag-estikto? Minala mo sa lolo mo hanggang tama? Hanggang sa ina? Ako masana niya ako ang estikto ta lingat kugo di mo ika-apply so tulo na warning, sample, follow up. Yan, warning, sample, follow up. Masana ano niya ako magkukontinuar ka dan sa imong mga advisor Opo. sa may mga kasala yan ang dapat na ihapot dyan. Yes. Para rin naman sa nabaga kasi rampi-rampi na kanting simbag. Opo. Yung masalamat. Okay. Sige, sir. Salamatan po. Salamatan. Di ba? Kami kaya mga tugang, kami, di sa estasyon, nagaplano man kami ka na nga candidates forum. Di ba? Na paano kung mananggad ko, di ba? Candidates forum o anong man na klaseng gigibuhon, mga tugang. Gari, parte ang kapigapunta ng mga tugang na know your candidates. Di ba? Midbidon ta, mga tugang kung isang kandidato, mga tugang sa siring na mga posisyon na sa tuya na dadalaganan. Anapot, kung mag-attend si Bongbong kan mga forum, ano man tayo ang gusto tang madangog sa iya?
man ang hapot mag... Padre, iba man ang hapot mo na. Atangan ang pighapot ko tungkol sa epekto kam forum kung makakatabangan sa tuya sa pagpili din tamang leader. Diba? Pagpili din tamang leader. Ano man yung pangyayari sa... Yung man, ano man ang gusto tang... Siguro, ay, dahil katabi pa rin masimbagyan. Nasa imo tabi nga po. Dahil ko tayo masimbagan sa imo nga po. Okay, hello. Good morning. Dakulaon po na... Ay, sandali lang ha. Sandali. Mainit. Hello. Hello, good morning, no. Good morning, madam. Di man na yan makakatabang na mareta. Bako man susampulo ang pag-imbitaran. Yung nga ni Tapos sa actually... nanindang imbitaran, how will you know your candidate? Yes. How will you know what they have to offer? Bakong bias ang media? Yes, yes. Actually, Very kung question ng biased. kasubanggi, So what? nahihiling ko so... mag-attend sa BBM. Big Oo. deal. Yes, yes, yes. Oo. Actually, kasubanggi, nahihiling ko so kan... Pida ng ang kandidato, gabos. May point sabi. ito na kwan, may point so hapot kan sarong taga UP, so political analyst ka so baging nailing ko. Natangya ito na inimbitirong 10. Natangya tayo sa Exactly, si nainga. Clarita Carlos. Yes, yan. May point Ayun, sa duman, pareho nailing ko ito eh. nakabitan. Ikaw isang point duman, natangya ba ko 10? Natangya ta iyan sana. Correct, bias. Medyo nakikig duman si si Rico Hison. Bakong dahil naka-rebook si Hison. Sa bagay, bako man kaya sila nag-organize? It's the KBP. Bako man siya pati man lang pero si CNN. media siya, he should know. Yes, yes, Bako? yes. Oh. Maski sa mga questions na puton, bakong nagsabi suggestion. Yeah. Oh my Yeah, God, yes, media. yeah. Okay. Careful. Bye-bye. Oh, my thank you. Nailing ko talaga ito si Bata orang si Professor Carlos, matibayan man talaga ito. Kan aki-aki pa ito. Talagang matibay ito eh. Ako, actually, nga ako, may point ini si Madam, meaning Professor Carlos na ini. Presidential Forum. Di ba? Natapananggan nga niya ako daw ta. 10 bagay ano siyam. Oh. Ano ma? Kaya lang yun, I do not know kung ano ang rason kung natapot na yan nagka. Kaya ko aram, I am not the part of the organizing committee. Mga tugang. Pero yan ang kwantabi. Kaya dyan alas 9 hanggang alas 12. Yan po ang mangyayari. Dyan po mga tugang sa ano yan, sa Satuya tabi na ere, iyan tabi ang pag-ururunan. Oh. Sa forum kaya, dapat yaon gabos. Alam mo, kaya kami nga ni, kaya ako ini mag-service sa kasamuya ini na kuan garo na point mga tugang na mga pag-adalan ano ta. Ma-organize ka kay president o mayoralty forum, gubernatorial forum, ma-organize ka kay arog ka ini. Dapat yaon gabos, di ba? I mean, bako yaon gabos. Imbitado gabos. Nasasenda nang kung mag-decline sinda sa sinabi ng aktibidad. And that should be properly explained, mga tugang, to the public. Okay, hello, good morning. Hello, good morning, Sir Henry. Yes, sir. Good morning. Opo. Duwang bagay lang po tungkol sa PDP. Sa imbitasyon na pinadara nila kay BBM, Nata, dapat kinab nila bakong presidential forum, bunyag o kaya fiesta. Migo. Dugdugon ta kang tubig na malipot na sarawayon ka na. Bata mauran. Bata mo rin ang panagabagsak ang oran. Tapos, ang ikadua, yung sa letterhead na pinadara nila, dapat bako KDP nakakaag. Ano? Cartoon Network. Latos yung so, tungso. Pangaki. Naseryosohon ka na naman kaya. Nasa iyo. Good morning. Sige, good morning. Di ba? O basta ko, sa iling ko, de maraot ko lang sarong kandidato. Magdadiretso niya yan na mag-decline mga tugang sa anong mga forum. Tangani na. Di ba? Malay mo, kunabo niya talaga itang kuyan nga ni si Presidente Duterte. Di man para attender ang kahit sa mga araw ka na pagtripon. Di ba? Kasi pan mga di man talaga nag-attender yan. Di ba? Ito, sandali lang ha. Hello, good morning. Good morning, Raray Tade. Yes, morning po. Magkipag-iapot si Bongbong.
Aday man kihapot. Kung nagbayad sa kang tax, Yeah. yung masana, iba. Iyo. Okay. 100% kaya hapotan. Kaya yan, bigyan term na di magka-attender. Iyo po. Iyo po. Salamat. Yes, thank you. Diba? Oh. Basta, abangan nito, gusto na mag-iling taon-taon, nasa TV yan, mga tugang, nasa radyo yan, nasa Facebook yan, ilingan po nindo kung ano ta. Saro ini sa mga ano yan, sa mga pwedeng discernment ta pag-abot sa mga local candidates, mga tugang sa future. Diba? Sa future. Kundi, dahil manggit na, diba? Di din sa mga local position ta. Takon, halimbawa, kulang an attendees pag-abot sa arong na bagay o we do not know kung anong rason. Mga dugang ta, naliligdagigan ako, hinapot ni Professor Carlos, political science professor. Pigahapot siya, ang baliktad niya, simbahapot man. Dapat pag nag-interview ka talaga, preparado ka sa anong manasimbag, taba ka, samu-samuon ka. Bago na. Diba? Dapat nga mag-attender si Bongbong, tangani madangog taman ang plano niya kung siya maging presidente. Tabo niya, meaning wala siya plano. Pero, kautikan man mga nagtataram na niya, pigataram niya, na nervyoso siya, tatiba ada siya, dahil niya ramang simbag niya, baka man siya college graduate, ang diploma niya kung man sana po yan, mga, nagluluwasan man sana pong mga, in fairness po, to Bongbong Marcos, okay? Sige, mga istorya masanangkan mga nakaaging panahon. Hanggang ngunyan, dahil man napapatunayan. Pwede man tabi mag-forum dito sa kandidato sa Legazpi, pero para mayor at gov, gusto man ni Mimamati ang lado kanduwang magkalaban. Yes, yung ani po yan, saro yan sa pwedeng pag-adalan ta. Alright, tabi, ito, kadakol kan text nindo, masyadong mainit. Hello? Hello? Hello sir, good morning. Yes sir, good morning po. Comment na ako. Yeah po, go. Kaya nasasabi ang bias ng media. Kasi, takulong talang medyang bayaran, di ba? Di naman po nawawara talaga iyan. Halimbawa, may mga programang ma-black time o mabakal karog, kaya talagang nangyayari po yan talaga. Sige sir. Yeah. So, dapat, pag mag-invite kayong ganyan, sarosan ang question. Yun po. Opo. Tapos, in general, para maalaman kang gabos na Pilipino na ini ang pinaka-present problem natin. Yeah. Ano ang maging solusyon nila? Bako yung kung ano na magnanakaw ka, sinungaling ka, ganun. Hindi dapat ganun. Dahil negatibong hapot. Oo. Kasi gusto ta maging positibo na kita. Mukul na kita. Kalimutan na natin. Forgive and forget. Paano kita ma-move on? Iyo. Sabi ko nga may mahapot sa kwesi ang boto niya ko. Maski siya manalo, suportahan ta. Yan. Tama. Ayan ang kagustuhan din kang Diyos. Tabo. Yung binoto kan tao. Diba? Binoto kan tao. Majority, I mean, maging majority siya of by plurality siya ng gana. Yan ang gana. Diba? Yes. Uni baga sir. Sisi siya na nagsasabi kay Unity. Di ba si Marcos? Kadukul siyang nakakuha. Si Lenny, Bicolano nga. Ako din Bicolano. Pero ano sabi ni Lenny? Dahil na negatibo sinasabi niya kay Marcos, haliunta na yung rarautan. Sa Amerika lang nangyayari ang yung kanya na style na pagkatapos ng eleksyon, suportado kita gabos ta. Majority wins nga eh. Kaya kagustuhan kang gabos eh. Ang iba nga mga college graduate, ang naabot talaga nila si Marcos ay magkandidato. Sige. DQ na siya ngayon. Siya ang gusto niya presidente. Wala pa po kuhan, wala pa po hindi pa po kinagluwas na DQ na si Bongbong. Wala pa po. Ang gusto ba kanila siraan. So dapat ang gusto nila ng kalaban si Lenin, dipisilo na din kalaban. Halimbawa po baga ma-disqualify si Bongbong. Yung baga si Isko Moreno, Manny Pacquiao, Senador Ping Lacson, di ba? Pero ano namumuna ba? Kasi Bongbong, harapon na, igalang ta, respeto ta, ang gabos na, diretso kang bawat saro. Iyo. Gari-aram ko na sir ang kandidato mo kung si Saya. Gari nababasa ko na. Ako, sir? Lacson ako, sir. Pero, ang gusto ko lang kay Lacson, tako ni baga ang lating niya, ayusin ko ang gobyerno. Ayusin kita. Ayusin kita. Nataigo ang iba ka na style. Si Marcos, unity.
Si Leni, halos Superman, gabos, gagawin, halos kaya ko. Superwoman. Kaya ko, ganyan. Opo. Tig-proclaim na nga ni siya na ang masunod na presidente. Dapat ding arugaan. Opo. Okay, sir. Yes, sir. Salamatan po. Salamat. Okay, sir. Yeah, thank you so much sa imong opinion sa tuya na programa. Alas 8:10 na. Ayun na. Mainit na. At ang hapot man sa nangani, para naman sa forum, nakakatabang udai. Nakaralakop na kita kay argumento. Happy birthday kay Papa Ed. Si Papa Ed, happy birthday, sabi ni Mrs. G. Arayon man kaya. Makonsilo man ang mga kuanin daw, mga, di ba? Ako ngayon, yung masana. Kung magkakatabang, kung dahil man sana magkakatabang yan, di mandata magparagiribo-gibo pakitakan mga araw ka na bagay na susog sa tuyang pag-iling. Diba? Bueno, alas 8:10. Oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Tando ay ginto, ibang ginto, Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte, Maggi Magic Sarap, may new triple pack na, Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ When searching for something deeper, when okay lang to make mistakes, but the feelings mo hindi fake. stay true and you'll know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life you have a say. So choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, John Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Ako po si Jaime Fabregas. Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Makung mauragon kita. Saka ang kandidato ta, ang pinakakwalipikado sa gabos kam nga nagdadalagan mo niyan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas. Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Kiko Pangilinan. Ginibong Lay ang sagipsaka. Kaya diretso na sa merkado ang benta. Kaya magiging mas barato ang satuyang pagkakan. Dai makulog ang satuyang. Hello pagkakan, goodbye gutom. Vice President Kiko Pangilinan. pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home Seatab. United Home Seatab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home Seatab. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Workies yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex.
Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Planax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuya sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C, as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. 10 taon nang nagsiserbisyo sa bilog na Kabikulan. Probado na sa ngaran nin advokasya. Mga proyektos asin programa. May mga tao asin opisinang madudulukan sa kada probinsya. Padagos ang pagbusol nin mga ley sa Kongreso para sa pag-uswang kan lambang Bicolano. Ini ang satuyang sadiring partido. Sinda, kita, ika. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ When searching for something deeper, well, okay lang to make mistakes, but the feelings mo hindi fake. stay true and you'll know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. For everything that's true. Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life you have a say. So choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, John Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginawi. Sa Diatabs, sigurados, diarrhea tapos. Mag-diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sa orosay, dako na siya na naginibo. Ipapadagos, mga marhay niya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma, mga ligas penyo. Syudad ka ligas pe. Si Kapjay Pili, handang magsilbi. Kapjay Pili, dedikado servidor si Jay Pili. Tinatabangan niya gabos Kapjay Pili. Para sa Legas Peños kay Jay Pili, serbisyo na matanos. Kapjay Pili, handang magsilbi. Kapjay Pili, handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat? Aray! May alaga kang maasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon.
Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tan Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Happy Magmaundo ako dapat magmaundo ako niya na aga. Happy birthday po kay Ronald Baldo, ang sa kuya di na partner sa technical department. Ronald, happy birthday. Happy birthday. Yes, happy birthday po. Kadakol kan text nindo. Dahil ko na para sa unin, ang reaction nindo nagsentro sa dahil pag-attender ni Bongbong. Bako man po itong hapot. Kung sa exam bagsak. Di ba? Oh. Pasensya na ha. Dahil ko na po babarasahon ini. Kadakol na reaction, lalo na sa smart ang number. Dahil ko na po babasahon ini. Ang hapot baga po tungkol sa Presidential Forum. Di ba? Kung di ba man mga simbag nindo, nakasentro duman sa dahil pag-attender ni Bongbong. Boda sa iba pang mga presidential candidates. Igwa kitungkol kay Manny Pacquiao. Oh. Dahil na po, bako man ito sa hapot ha. Ganyan nakitakan, so assassin digdi. Pag nangyari po yan. Ha? Okay? O, pasensya na ha. Sorry po. Sorry, tabi. Ang hapot ha, kung makakatabang ang forum na yan, o dai, sa satuya na mga elektorado. Sa pagipili, takimarhay na leader. O, di ba? Yes or no man sa nansimbag? Yes, nata. No, nata. Diba? Uni, may kundigi. Sabi niya, good morning, Henry. Pwede man kamukan magibo sa Legazpi o Salbay. Basta yaon dapat gabos na mga yes, pwede po yan. Pigaadalan mi po yan. Sabi po baga mga taga Manila sa imo, kaito, ano yan? Ano ito? Mahina. Yun talaga, mahina ang tanong. Good morning, Henry. Ang mga serving iyan, mapagal man ang tubudan, takong ang nagkukomisyon sa kandidato, siyan magana. Kung bako sa kandidato ang nagkukomisyon, daog siya. Hindi ko po aram. Pero, ikaw talaga mga survey na commission diyang kang kandidato. Maray talaga, so independent body ang nagkukonduct tabi nin survey. Okay? Ito, makakatulong ang anumang forum kasi diyan nakikita kung ano plataporma kansarong kandidato, kung ang kandidato na lagi ning wala, paano man yan mananalo, proxy or spokesperson. Alright, may point siya. Sabi niya magkakatabang dahen. Sa kuya po magkakatabang yan na marayta dyan ako naghihiling para maaraman kung siyan sa kuyang iboboto. Taday ko man midbid iyan, apera kang nadadangugtang mga advertisement sa radyo. Okay? Ito, reaction din tungkol kay sa depag. Dahil na mo una po katakan reaction sa depag atender ha. Happy birthday kay Jen Alpapara ngunyan. Ay birthday pala ngunyan ni Ate Jennifer Alpapara dyan po sa Santo Domingo Albay. Ate Jen Alpapara, happy birthday po sa imo. Buda kay Papa Ed. Yan.
Okay, Henry, haputa daw ang ako Bicol kung ano ang sa indang kontribusyon sa legislative. Kung ano ang haputa daw ang ako Bicol kung ano ang sa indang kontribusyon sa legislative. Baka legislation ang gusto, mga naging legislation gayod. Kan ako Bicol ta, pag-iisipan ko pa ang pagboto ko giraray sa inda. Alat ko na. Pero may apo to just ko grab and challenge mo. Alright. Oh. Okay, basa shoes pag ay si mana si pagkita ibaman ini. Gusto kong maaraman, gusto ko talagang maaraman kung ano ang ginibo ninda sa Kongreso. Tadakol baga sindang representative dyan kumpara sa iba na mga Bicolano party list. At talagang insistido talaga ini. Na texter tang ini oh. Lat ngo na tayo lingong kuha. May dakol pang oras tatabi ko. Dakol pang oras tatabi Ronald. May bagyo po. Ate Lodi, day po din bagyo. Ate Lodi, mga maugmanan naman so agum tayo diskutiron tayo ni nakaugmahan kan agum kang pulis tan may nagabot ng benepisyo. Importante yan para sa tao para malaman kung anong klase ang governance ang gagawin ng isang kandidato pag siya nanalo. Tingnan na lang natin ang track records nila. Meron naman kasi na grabe ang pangako pero walang saysay. Yan. Okay, ito. Diretso nila magkaroon ng forum sa akin resolve problem ng Pilipinas number 1. Alright. Peace talks. Yan. Okay. Basta din ako mabasa muna kang mga comment nilo against Bongbong sa pag-attend. Tanghaputa po duman sa forum. Okay? Oh. Ano na ba ya? Mapud ka dai. Alat ko na. Di ko man tabi aram kun Diyos ko na makatakot ining paradangog. Dracula ang pating litra. Di ko man aram kung masimbag daw kita ngunya ni isang apudanta si Congressman Garbin o si Congressman Saldico. Isang gusto mong apudanta ro na isang gusto mong apudanta? Congressman Saldi o Congressman Saldico? Si ate salin na sana. Si salin na lang nakuha. Si ate salin na lang. Anapudanta. Actually, ang ngaran kan ako Bicol. Masyado ka na. Okay. Aber dama lang ha. Garong ede ka mang kitapi kaya. Dede. Akon silo na ko sendo. Mainit talaga ang politika pag pigiristorya na de. Mainit. Pero po, kitang nagdadangog ngunya ano. Kita pong nagdadangog. Kamu na makonsaan man kamo. Aram po nindo ang regardless kung anong nadangog ta sa radyo, sa TV, sa mga forum, regardless diyan sa mga akusasyon na bias ang media sa reporting about kung sisay na kandidato, mga media na nababayadan in order to promote mga tugang i-candidates, parte kan sa endang ano po nga ni kayan, public relation strategy. Tan mga strategies, tigwang ki mga public relations na pigasabi na strategy. Nagagamit talaga yan ki mga media outlets, di ba? Regardless kung ano pong nadangog nindo, kay po yan na isipon ta o i-discern tang masyado kung ano po ang nadadangog nindo. Kundi di ba? Dahil basta-basta kita na ngaya magtubod sa sinabi, di ba? Dahil kita basta-basta na magtubod sa sinabi. Kaya punta, sabi baga dyan sa simbahan, ko, discern. Proper discernment. Tas nadangog mo, nailing mo. Kung ang pigdadangog mo ngayon na personalidad sa TV, sa radyo, nababasa mo sa periodiko, social media, may mga biases, i-discern mo, kimaray, kung tama yan. Tangani na makapili kita, kimarhay na leader. Oh. May sadiri kitang pag-iisip. Nasabutan. Ay, iyo ngayon po. Di ba? Tangon yan bagang eleksyon, anong gagaramiton? Bawal ang mga face-to-face campaign, di ba? Bawal ang mga face-to-face campaign. Anong gagaramiton? Social media. Di ba?
Anon mga gagaramiton? Radyo, TV, print, broadcast, di ba? Para sa campaign strategy, di ba? Ninlambang kandidato. At kita man na mga nagdadangog, mga nagmaburoto, i-discern kimaray ang pigsasabi. Regardless kung nagruluwasan dyan, i-discern ta po mga tugang kimaray. Diba? I-discern ta. Tama daw nga yung pigtataramkaan. Iyo daw nga talaga ayan ang pwede, nanadangog ko nga na yan. Iba kang alingan mo. Kadakol ba dyan sa palibot ki mga kung ano-ano na mga campaign paraphernalias. Diba? Oh. Iba ka. Oh, iya po. Nasabutan po. Yung enoy. Opo, nasasabutan niya mo. Diba? Sabi nga, at nagiulo ko na ako naman sa professor kang UP na kampante pati sa nag-interview. Ano nga yung masasabi mo nga sa mga kandidato nga na din ang atindir sa candidates forum? Sabi ka na, napot. O, diretso man ngayon hindi yan. Na magsayo mga ako kung tama simbag niya talaga actually diretso man yan hindi ya pigyan alasan ko kung nata nga yata 10 nga yung kandidato sa pagka-presidente 5 sa nga imbitado sa kabaga o di kita na po ang bala kaya hello ay sandali bakit wala to hello Good morning, Migo. Yes sir good morning. Pwede mag-komentaryo manungod sa Candidates Forum. Yeah. Sige, Migo. Go ahead. No problem. Okay lang. Buhian mo. Toy Rain. Go ahead. Ang Candidates Forum, preferential requirement ta iya, mga inidulo kitang mga kandidato. Pero diyang iriwal. Opo. Kunyan siya na kampanya. Oho. Siya na kay mga amigo, pwede. Wala lang, may karapatan ang mga because it is not required by law, it is not a law. Correct. Tama ka dyan. Agree ako dyan. May karapatan ang bawat kandidato na magsayuma o mag-attend. Oo. Kung nabo niya, di, irespeto tampagabo. Ninta. Ninsisay man na kandidato. Lokal o nasyonal na posisyon. Opo. Pwedeng mag-attender ka dyan pero napuntusan kang negatibo. Yan. Posible. Mas lalo na sabi nga ni Ninda, nag-attender na may rason man siya kung natahabo mag-attender. Kaya nga ni Migo, kung di ako nasasala, itikat ko na ang sinabi mo tabi ito. Kaya ito, pero reporter pa ako, igwag ki Candidates Forum na ginibulig sa tuya, bata katandim niya, so titiganahon talagang kandidato. Ay pag Candidates Forum, gano'n may mga statement siya na generalized, pitinamaan pati so mga katandim niya. Well, tak bagay ito kang kagrupo niya during the Candidates Forum. Iyo po. Araw kayo, dangan, kung minsan, dahil pa naiiwasan, lalo na sa mga kandidatong hura-hura baba man ang inadalan, na naiinsulto na personal, bako sa issue. Oho, sa pagkatawo na. Nanganganaan man sa baba ang adal. Kaya karapatan maninda, o sa day nakatapos. Bako man ang barometro, dapat ko mapupwede may maray na adal. Pira na sa experience atake, istorya ng eleksyon sa Pilipinas. Pira na dyan na naging cum laude, Bartap na chair, mga ano-anong degree. Nawala sa korupsyon. Iyo manggiraraya di. Nawala sa korupsyon. Iyo manggiraraya. Ang Candidates Forum, kung may mga iintulo kita dyan na mina-attender, daring minadakulaon man ang talingata. Pero di kaya ni bayao itong ko. Di kaya ko na iniwal. Kaya nga kita nirigbid kan mga kandidato. Kaya it is only sa sakuyang opinion, it is only a preferential requirement for them to attend or not. Yes. Nagkakapruntusan dyan. May mga nadi-discredit dyan. Basically, in a democratic, free country. Dahil man andyan nasusukol sa pinakamakupag magplastika. Ang pinaray ka yan, yan talagang sa baluta.
Sigurado din grupo-grupo. Sige, ang pabata man kan sa ibong na grupo. Pero sa rapid, Iyo baga. ano daw? Hindi kita kaiyan. Hindi kita kaiyan. Campaign, just campaign. Relax. Yes. Campaign. Ha? Opo. Ano yan? Campaign your idol. Human San Amigo, Diyos Marinal. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Buenos dias, Toy Rain. Yan tabihan sa tuya na opinion ni Toy Rain, mga tugang sa tuwing istorya niya na pagkaaga. Sabi kan texter ta, apudan mo ba ya si Congressman Saldi o so Congressman Pido kan hapot ko? Bata may kadugtong siya na, kung si Mayor ngayon may issue, apudan mo tulos. At alat, pigabudan ko alat. At sa totoo, pigabudan alat ko na ha. O, litong ko hindi ka masyado ka. Pigabudan ko si Congressman Pido. Nagring ng kasabago, ringing lang. Di mo nadangog kasabago. Ringing kasabago eh. Madali lang ha. O, MG, di magaro dyan ha. Pagdadagito na ko kayo eh. Pagbigyan natin to. May lang. Yan ha. Ayan. Ikadawa na yun akong pag-upload ko sa iyo. Kasabago, pag-text mo pa sa nag-dial na ako. Madali lang ha. Aba daw. Tabata. Baka nagkakarigo si Kungta. Ngunyan na alas 9, dumang kalowens tabi, may kwan baga ngunyan, may kwan baga, may inauguration dyan sa sininganing eskwelahan yan. Sininganing lowens na eskwelahan tabi. May inaling akong invitation eh. Yung baga, 8:35 sa Pilipinas. Kung lito mo yan, mapudan sa Lunes. Ade, sa Lunes. Punta BBB Gogon. Gogon. Roger. Gogon. Wala na po. Wala na po. Baka, ano na kung nagkakarigos si Kung Pido. Nagkakarigos gayon. Iyo, ilogta mo ng report ni Angie. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Total na bilang nin mga beneficiaryo nin tupad. Sobra na 78,000 sigon sa Dole Bicol. Ining tupad na ini mananggad kaysa ini Angie tabi. Sa Dole talaga ini Angie. Ang tupad. Dole baga ang attribution mo digdeo. Sa Dole talaga ini. Ans. Yes. Sa Dole talaga ini. Yes. Okay. Pigklaro ko man sana. Okay? Pigklaro ko man. Sa Dole talaga ini ang tupad. Ano nga meaning kang tupad? Tulong panghanap buhay sa ating displace o disadvantage. Tulong. Panghanap buhay. Sa ating displace. Or disadvantaged workers. Or disadvantaged workers. Tupad. Tuluman sana pala. Takdakul na kan tita o ang headline mo. Dakulo na si Tinta. Mil, sabi mo tuluman sana. Tulong. Tulong. Help. Sige, Ans. Good morning. I-detalye mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Matapos ang nagkaperang taon na padagos na pinagkikundusir ka na Department of Labor and Employment o Dole Bicol ang sa indang programang tupad, uminabot na sa 78,801 ang total na bilang kan mga nagbeneficiar na mga Bicolano sa nasambitan ng programa. Sinabi as in informasyong ipinagpalawas ni Dole Information Officer Johanna V. Gasga o JV Gasga kung saan nauugmasinda na talagang nasustinir kan sa indang ahensya asin man katawangan mga conduit tindang LGU ang nasambitan ng programa sa panahon kan pandemyang COVID-19. Sigun sa iya ipapadagos ang programang ini, alagad padagos man ang hagad nindang kooperasyon sa mga LGU asin mga residentes na magkomple sa siring na bagay. Kulaan pagtubod ni Gasgasin man kan Dole Bicol sa pangingenot ni Regional Director Maria Zenaida Angara Campita na talagang nakakatabang man ini maski puro papano sa mga residentes kan kasato yung kapalibutan dahil sa maski papano kada bulan matatawan man ni 300 o 3,100 pesos ang mga nagiging beneficiaryo kan nasambitan ng bagay. Sa giraray na nagpagirumdom ang Dole Bicol sa mga beneficiaryo kini na siguraduho na tama na receiving kwarta as in on time man ini natatao sa indakan mga LGU na conduit inda sa nasambitan ng programa. Dakulo naman pala. Tagpirira nga ng pigitaon ng kaan? 3,100 pesos. 3,100. Iyan sa 10 aldaw na trabaho, no? Yes, 310 per day VP ang sweldo nila. Yes. Ako gusto ko ang programa nga tabi, Anjit. Sinabi ko na ba kang inot niya? Oo.
Dakulang tabang talaga. Yan ang programa na ang Kandole. Programa ng Tony. Okay, sige. Ano? Okay na? Yan, Vicky, ang impormasyon manali sa Albay District with Boy, programang Dole. O programang tupad ka na Dole Bicol, igdisi sa toyang kapalibotan. Nas Galero, DCGB. Thank you, Ann, sa report. Hali dyan sa Lawans. Track record, character, experience, education. Ang importante niya kung ano ang naginibo niya, maski bako pa siya presidente. Yeah. Madali man sa nasa kandidato magtaram kung ano gusto madangog kan tawo. Para yung sunod-sunod na reaction kay ni. May point siya. Nata sir dai makabuto pag daing vaccine. Ay sus ko baka man po totoo yan. Dahil man po pwede na kung dahil kang bako na mawawara na po ang diretso mo na magboto. Dahil ka po magtubod-tubod kan ha. Luens Barcena. Mga gulayon, napigtataonin libre kan lokal na gobyerno Candaraga. Ay wow, libre ang gulayon. Luens, si detalye mo. Salamat abi Ninong VP Padago sa pag-ibunin lakdang ang lokal na gobyerno Candaraga na pakusugon ang agrikultura matapos na manao ini nin mga libreng binhi nin mga gulayon asin nagpapadagos pa nahali sa municipal nursery sa barangay San Ramon Candaraga Albay. Ini makalihis na ipagunambitan sa DCGB News ni Alcalde Vic Perete Candaraga na ini ang sa indang sarong pigpo-promoter na magkaigwanin lakdang sa pagpapakusog kan agrikultura. Sigun kay Perete, pigpapanginutan ini ni Municipal Agriculturist Melgi Matosinos para gibuhon ang siring na bagay para maitaw ini sa gabos ka mga interesadong daragenyong magtanom. Idinugang pa ni Perete na ngunya na pandemya, importantihon in marhay na magkaigwanin mahigot na pagbantay lalo na sa pag-secure kan food supply. Kaya mas magayon kung may tanom na sa diri, lalo na ki mga gulayon sa mga harong. Kaya man sa ngunya napisar kan siring na bagay, pigsa sa gibo manindaan, hagyat na pakusugon man ang urban gardening. Tangani ng maski nasa sentro, panagos ang pagtanom, asinday maubusan in pagkaon. Sigun kay Perete, prioridad kan daraga ang sektor ng agrikultura na kung sain dakol ng programa asin proyekto ang binurokasan. Pakulang para sa mga paraoma kundi magin sa mga ordinaryong tao na may hilig sa pagtatanom. Libre talaga ha? Libre. Anong mga gulayon yan? Kung anong gulayon, pitsay, iba pa. Ano kayong kutakaan? Nalibaw nga niya, kung taga-daraga ka, madyan ka lang sa saod. O pwede. Manguha ka lang dyan gulayon sa saudan. May bayad dyan. Tapos nga. Masabi si Mayor Vic, sarawayon nga ang suggestion mo. Pero magayon man yan natin. So, programa na sharing share and ano yan. Parang ano yan, spirito nin paghirirasan. Nabubuhay. Yan. Okay. So mga gusto daw, so mga interesado, makipag-coordinar na sa daw sa Municipal Agriculture, sa kaninang pagduman sa nursery, matawanan nin libreng binhi sa mga gulayon na ini. Okay. Roger to that. Sa yan tabibitan mga dagdag pang istorya hali sa Daraga Albay. Ako po, si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Sabi kang texter, tama rin naga po. Yes, nasasabutan niya mo. Mahirap pumili kung sino talaga ang tama o karapat-dapat. Sana nga ni makapili na kitang mga botante na sulegal, bako sukurap, sumaserbi talaga sa masa by the guidance of the Lord. Good morning, Hen. Agree ako dyan sa pigsabi mo. Regardless kung anong nadadangog asin nababasa, dapat kita na mga botante magkaigwang discernment kung tama o dai ang bako ang nadadangog ta. Saludo ako sa imo, Hen. Agree man ako sa imo na may mga biases talaga ang media. Ako nga ni, na adangog ko sa imo, napigsabi mo ngunyan. Salamat po. Hindi man. At sus ko. Kaya masan ang pag-uron, nakulong baga po. Kaya sabi ko nga ni Kasubago na ano man na dangog mo, regardless kung ano man na akusasyon nin mga bako balanse, di ba?
Sabi nga ni, dapat dapat objective and fair. Objectivity and fairness. Oh. Dipisilon man na maging objective bilang nasa libro nakasurat sa may nabasa akong libro sa journalism na. Very hard nga for para sa mga tao, sa sarong persona bilang sarong human being na maging objective. Pero nga dapat siya maging fair. Oh. Makalan ba, di ba? Dipisilon nga maging objective sa sarong bagay bilang tao. Pero nga dapat maging patas. Saka nabasa ko sa sarong libro. Nabasa ko sa sarong libro. Ang author niya si Peter McLeish. Ha? Ang yan ba? Mga arogan na bagay. Dapat talaga duman sa pigapod na spiritu in fairness. Diba? Ang mga arogan, depende po sa sitwasyon. Okay, sandali lang hello, good morning. Hello, good morning. Yes, good morning, ma'am. Good morning, sir. Okay. Sir, mga katabang po ining forum na pag-organize kang KBP, magayon ini. Sa Dakula, number 1, Dakulaon ang area na mako-cover ka ini. Number Magdakulaon po, hindi lang sa TV, sa mga dahil sa mga tabulid, pwede magtahog sa radyo. Yan, Una 300 stations ang makover ka. Kadaklat na mga interview or mga kuwan sa mga kandidato, kadaklat sa TV. Opo. Kadaklat. Pero ngunyan ang KBP, dakulaon ng servisyo din ta, na ipapadangog nila sa radyo. Yes. Dakulaon po ang tabang sa inis na mga tao. It's not really na I think it is how the candidates will perform under pressure. Yan. Panhiling ta, ang karakter ninda. Ang sarong tao baga, pwede ko itanap sa gusto mo madagog. Iyo baga. Pwede ko sabihin na araw kayo nangigibog ko, araw kayo nangigibog ko. Pero sigurado kita na magigibo iyan. Yan. So iyan ang mga pagkataram ninda. We take it with a grain of salt. Pero mas importante sa tuya na ang performance nila while they are under pressure, how they deal with questions na mahirap, how they deal with negative at saka yung nasukso ko mga embarrassing situations or questions na dapat kung ikaw ang presidente, kasi sa mga tao, ang makangon. Ang pangon, teka, ang ma-representer kang Pilipino sa buong mundo. Iyo baga po. Kung Pilipino, takot ka pang mag-ampang, paano na sa ibang tao na hindi mo kayo ang pangon? Naman sa mga kuya, sir, it's character. Character. Yes. Character ang hihilingon ka kung anong klaseng bako man grabe, bako man talaga total but we will have an idea kung paano siya mag-perform under pressure, under stress. Yan. Sa mga question na medyo tagilid, di ba? Medyo makakatiko na hapot, di ba? Siya diplomatic ba siya? Siya ba ay tao siya makikon sa ibang mga apot sa iya. Tapos, importante po, tayan, gani mga pigtataram na nag-apply ka sa trabaho. Oo. Kaya subukas mo, mahapot sa imo. kung sumadago, anong higibon mo, anong plano mo, yung masano ko. Iya po. Kaya, kapag ng mga Pilipino, masiyaman ako. For the people to decide. Yep. Opo. Thank you, ma'am. Thank you so much po. Salamat po. Thank you so much. Yan. Very well said. Magayon ang punto de vista ni Madam. Saludo po kita dyan. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. 8:47 sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust,
astig to. Importanteng pagirumdom ang robust bako bulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium, at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust makubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Yeah. Chino Garcia. Servisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kaigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan, Chino Garcia. Pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subuktan ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Everyday sa bahay, daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jump start your day, Milo every day.
Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Ako'y nakakulong dahil sa pandemya. Hindi makalabas, hindi makayakap. Ako ay nakakulong sa hirap dahil sa 700 bilyong nananakaw taon-taon ng graft and corruption. Dapat ito ay aking panghanap buhay, pangkain, panggamot, Pang-aral at pang-kinabukasan pa. Utang ko sa lumaban para may Pilipinas pa akong aking kanlungan. Tuloy-tuloy na nagtrabaho sa loob ng kulungan. Kasama mo ako, hindi tatakas, dudurugin ang rehas. Salamat, Senator Laila De Lima. Gising na ako at lalayan. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan. Magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya Sa syudad kan Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Sa syudad kan Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, minda imababa sa 5 botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente, kang Pilipinas. Leni Robredo. Tiita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o pahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Hanggang sa huling patak. Para sa pangarap, para sa pamilya, Para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Nebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer Bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Ang hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, uy, alas 9 na. Alas 9 na pala. Sus ko, maparam na kita.
Sa Monday ta na po ano yan. Sa Monday na lang. Aburan ta si kung Garbin ta. Malabi kan so texter. Tagaring nga piglingaw-lingaman mo naman sa pakiuron ko. Okay po. O ta. Uninganin pala na nag-text na po si Congressman Garbin. Sabi sa kuya, medyo na-miss to upon ko. Mga tugan, napasubra kaya sa ururon ta. Okay na? O sige po, sa Monday nag-text siya. Okay databi sa Monday. Okay po. O tanganin na ano yan, masabutan taman ng ganitong hapot mo ta. Pagkisaro ka sa naghahapot, tawan tanin pagkakaroon ng hapot mo. Okay, tama ka so simbang makadamay man sa iba pang naghihapot. Mga tugang kampariho tabi kan hapot mo. Yeah. Okay? Salamat. Pio Fernandez po. Susunod na. Goodbye. Mabuhay. Please, walang away. Kumaway. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading Naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ito po si Susan Roses. Pag kailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman
katawan, kisodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kiko Pangilinan. Ginibong Lay ang sagip-saka. Kaya diretso na sa merkado ang benta. Kaya magiging mas barato ang satuyang pagkakan. Dai makulog ang satuyang. Hello pagkakan, goodbye gutom. Vice President Kiko Pangilinan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 9:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigkukonsiderara ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na magkandidato sa masunod na eleksyon. Ini maski kasabay siya sa listahan bilang Deputy Ombudsman sa Visayas. Sa iyang sinabi na bahala na ang presidente na siya pilion o dai, alagad siya sarong no-nonsense sa public servant as in law professor. Idinagdag pa man ni Guanzon na pwede pa man siya dahilan ta aktibo pa man ang sa iyang utak mantang siya nagsusurat ngunyan nin saro pang libro manunungod sa election law. Inako niya na pigkukonsideran niyang maglaog sa bida politika sa 2025. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga